ሃሎ ሃሎ ኣልማል፣ ከመይ ቀኒኹም ኩላትኩም? ከመይ ኣለኹም? እምበኣር ሎማዓንቲ ተመሊሰኩም ዘለኹ ድማ ብዛዕባ want፣ omdat፣ want፣ als en wanneer ክንርኢ ኢና። ሕጽር ሕጽር ኢለን ምስ ምኽንያቱን ኩሉ ነገራትን እንዳረኣና ክንቅጽል ኢና። Vandaag leren wij hoe en wij lange zinnen maken. ከመይ ጌርና ነዋሕቲ ቃላት ክንሰርሕ ንኽእል፣ በዚኣቶም ክንርኢ ኢና። እምበኣር deel 1 ንርአ። Omdat ማለት ምኽንያት እዩ። ምኽንያት፣ reden ማለት እዩ። ስለዚ omdat gebruik je om een reden te geven. ምኽንያት ንኽትበሉ ትጥቀመሉ ማለት እዩ። Omdat ምኽንያት ንምግላጽ ንጥቀመሉ። Het werkwoord gaat naar het einde van de zin. እቲ werkwoord ናብ ድሕሪት ይኸይድ ማለት እዩ። ግሲ ናብ መወዳእታ ይኸይድ። እምበኣር ከምዚ እናበልና ክንቅጽል ኢና። Vijf voorbeelden ድማ ንርአ። Vijf ኣብነት ማለት እዩ። ቁጽሪ 1 እንድሕር ርኢና፣ ik leer Nederlands. Ik leer Nederlands ማለት ኣነ ኔዘርላንድስ ይመሃር። ምኽንያቱ omdat ik wil hier werken. Ik hier wil werken ማለት እዩ። Omdat ik hier wil werken. ኣነ ኣብዚ ክሰርሕ ስለ ዝደሊ ማለት እዩ። Ik hier wil werken. እምበኣር ክልተ ድማ ንርአ። ወይ ድማ እዚኣ ድማ ኣብዚኣ ክገልጸልኩም። Wat is verschil het tussen omdat en, sorry. Want. እንታይ እቲ tussen omdat en want እቲ verschil ማለት እዩ ክንርኢ ኢና። Ik hier wil werken ምሽ ኣላ ኣብዚ። እንድሕር want እንተትኸውን ነይራ ከዓኒ፣ እዚኣ ቀያሕ ገብረልኩም ክርዳእኩም መታን። Want እንተዝኸውን ነይሩ ከዓኒ፣ ik wil hier werken. ሕጂ እንታይ ኮይኑ ረዮ? Want እንተዝኸውን ነይሩ እንታይ ኮይኑ ኢልና? Sorry. Want ik wil hier werken. ሕጂ ኣብዚ omdat ስለ ዝኾነ እንታይ ኮይና ኣላ? Ik hier wil werken. ኣብዚ ክሰርሕ ስለ ዝደሊ ማለት እዩ። ክልቲኡ እንታይ እዚ? ምኽንያት ማለት እዩ። ብሓጺሩ ምኽንያት እዩ። እምበኣር ክልተ ድማ ንርአ። Ik blijf thuis. ኣነ ኣብ ገዛ ይጸንሕ። Omdat ምኽንያት ማለት እዩ። Omdat ik ziek ben. ኣነ ሓሚመ ስለ ዘለኹ። Omdat ik ziek ben. ሕጂ want እንተዝኸውን ነይሩ ኸ እንታይ ምኾነ እንድሕር ኢልና? Kijk. Want እንተዝኸውን ነይሩ ከዓኒ Ik blijf thuis omdat ik ziek ben ኣሎ። Want እንተኾይኑ፣ ብwant ክትምልሶ እንተኾንካ ኸ እንታይ ትብል? Want ik ኣይትብልን፣ want ik ziek ben ኣይትብልን ኢኻ። ምኽንያቱ want ik ben ziek፣ ik ben ziek ኢኻ ትብል ማለት እዩ። ስለዚ ብwant ክመጽእ እንከሎ ik ben ziek ትብል። Omdat ተኾይኑ ኢልካ መሊስካዮ ኸዓ ik ziek ben። እምበኣር ናብ ሰለስተ ድማ ንመለስ። Ik studeer veel. ኣነ ብዙሕ ይመሃር። Ik studeer veel. Omdat ik slaag. Sorry, omdat ik wil slagen. Omdat ik wil slagen. Slagen እንታይ ማለት እዩ እንተልና ምሕላፍ እዩ። Slagen ምሕላፍ ማለት እዩ። ምሕላፍ ፈተና ክኸውን ይኽእል፣ ካልእ ካልእ ማለት እዩ። ስለዚ ik studeer veel፣ ኣነ ብዙሕ ይመሃር ማለት እዩ። Zoals jullie doet፣ ንስኻትኩም እውን ብዙሕ ትመሃሩ ኣለኹም። Ik studeer veel omdat ik wil slagen። ኣነ ክሓልፍ ስለ ዝደሊ። Maar፣ want ኣብዚኣን ኣብዚኣን እንታይ ፍልልይ ኣሎ እንድሕር ኢልና ግን ብዙሕ ኣይኮነን። Want እንድሕር ኢልካ፣ ሶሪ፣ Want ik wil slagen። ሓደ እየን ዝኾና። እዚኣን እዚኣን ሓደ እየን። ኣብ መንጎ እዛ wil ን ik wil slagen ዝኾነ ቃል ብዙሕ ነዊሕ ስለ ዘየለ ኣይትገላብጦን ኢኻ። እዚ ብድሕሪት እዩ ዝኸውን ማለት እዩ። Want ik wil slagen። Vier ድማ ንርአ። ኣርባዕተ። Ik werk hard። ኣነ ኣበርቲዐ ይሰርሕ። Ik werk hard። እስኪ ምሳይ በሉ። Ik werk hard omdat ik geld wil verdienen። Omdat ኢለኩም ምኽንያቱ፣ ik werk hard ምኽንያቱ፣ ኣነ ኣበርቲዐ ይሰርሕ ምኽንያቱ፣ ik geld wil verdienen፣ ገንዘብ ከእቱ ስለ ዝደሊ። Ik geld wil verdienen። ስለዚ ik werk hard omdat ik geld wil verdienen። Maar ሕጂ ኣብ omdat ኣብ፣ ሶሪ፣ ኣብ want እንተንመጽእ፣ want ኢልና ክንምልሶ እንከለና እንታይ ንብል እንድሕር ኢልኩምኒ፣ ik wil ኢና ንብል ኣብዚ። Ik wil geld verdienen። Ik wil, ሶሪ፣ geld verdienen። ሕጂ ከመይ ኢና ጌርናዮ ዘለና እንድሕር ኢልኩምኒ፣ እታ wil ኣብዚኣ ብድሕሪታ ገንዘብ እያ ዘላ። ኣብ want እንተኢልና ግን ብቅድሚታ geld፣ ገንዘብ ማለት እዩ geld። ኣብዚ ከዓ ድሕሪ geld ክመጽእ ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ግሲ ዝበሃል እዩ። Werkwoorden እዩ። ስለዚ werkwoorden altijd want እንተኾይኑ ኣብ ቅድሚት እዩ፣ ድሕሪ ik ኢኻ ትብል። ኣብ omdat ግና ብድሕሪታ ናይ መወዳእታ belangrijk woorden እያ ትኸውን ማለት እዩ። ስለዚ want ik wil geld verdienen። Omdat ik geld wil verdienen። Het is gewoon hetzelfde። ሓደ ዓይነት እዩ። Alleen ኣደማምጻን እቲ ትጥቀመሉ ቃላትን ምስ ሓንጎልካ ተወሃህዶ እሞ ብኡ ጌርካ ኸኣ ትምልስ። እዚ እቲ ፍልልይ። እምበኣረይ vijf ድማ ንርአ። Ik oefen elke dag። ኣነ ማለት እዩ መዓልታዊ ይለማመድ። Ik oefen elke dag። መዓልታዊ ይለማመድ። Omdat ik beter wil spreken። ኣነ ዝሓሸ ክዛረብ ስለ ዝደሊ። Ik wil beter wil spreken። ዝሓሸ ክዛረብ ስለ ዝደሊ። Dus ik oefen elke dag omdat ik beter wil spreken. Beter wil spreken. ስለዚ ኣብዚኣ want እንተትኸውን ነይራኸ እንታይ ምኾነት ነይራ? ሕጂ እዚኣ ኸኣ ንርአ። Ik beter wil spreken ኣላ። Want እንተኾይናኸ እንታይ ትኸውን መሲልኩም? Ik wil beter, sorry, beter spreken. Ik wil beter spreken, want ik wil beter spreken. ሕጂ እዚኣ እንታይ እያ ዘላ? እታ beter ቅድሚ wil ኣትያ ኣላ ኣብዚ። ኣብዚኣ ከዓኒ ከም ኖርማል zin እዩ ዝበሃል እዚ። Want ik wil beter spreken. Dus wij oefenen. Jullie, wij, ik, hij, zij. ኩላህና እንታይ ንገብር ኣለና? Wij oefenen. ንሕና ንመሃር ንለማመድ ኣለና። ስለዚ ኣብቲ እትደልዮ ነገር ኩሉ ግዜ ክትለማመድ ክትክእል ኣለካ። ብኡ ብኡ ኣቢሉ ከዓኒ ኣብ ሓንጎልካ ይሰፍር። ስለዚ ድማ ኢና ኣነ ይመሃር፣ ንስኻትኩም ንኽትመሃሩ ድማ ይጠቅም እዩ ዝበልክዎ ዘምጽእ ዘለኹ። እምበኣር፣ ik oefen elke dag፣ ኣነ ንባዕለይ ከማኻትኩም elke dag ይለማመድ። Want ik beter wil spreken. Omdat ik beter wil spreken, sorry. Want ik wil beter spreken. Ik wil እንታይ? Beter spreken. ዝሓሸ ክለማመድ ስለ ዝደሊ። እምበኣር oefenen እዚኣ ርእይዋ። Laat studenten zeggen: Ik leer Nederlands omdat. ምረጹ። Ik leer Nederlands omdat. እስኪ ምሳይ በሉ። Ik leer Nederlands omdat ik hier wil werken. Ik hier wil wonen. Ik hier wil communiceren. Zoiets እንዳበልካ እስኪ ባዕልኻትኩም ክልተ ሰለስተ ሓሳባት ግለጹ ኢኹም ኣብ ገዛኹም ኮንኩም። Waarom wil jij Nederlands leren? Omdat ik hier wil werken. Omdat ik beter wil spreken. Omdat ik beter wil spreken. Ik ben blij. Omdat, waarom? Waarom ben jij blij? Ik ben blij omdat mijn familie zijn in Nederland. Of mijn familie is in Nederland. Want mijn familie is in Nederland. Omdat mijn familie in Nederland is. ከምዚ እውን ክትብል ትኽእል ኢኻ። ስለዚ ክልተ zinnen, ieder maakt twee zinnen፣ ኩላትኩም ክልተ ሓሳባት ስርሑ ኢኹም። እምበኣረይ ንቐጽል። ሰዓቡኒ። Twee ድማ ምኽንያት ንርአ። ምኽንያት ክንርኢ ኢና። እዚኣ ድማ እንታይ ክንቅይራ ኢና? Want ክንቅይራ ኢና። ምኽንያቱ want ን፣ ናይ፣ sorry፣ omdat ክንቅይራ ኢና። Omdat ክንቅይራ ኢና። ምኽንያቱ want ን omdat ሓደ ዓይነት እዩ። Alleen ኣሰራርሓ zinnen እዩ ዝፈላለ። እምበኣር deel 2 ንርአ። Want ምኽንያት ማለት እዩ። Makkelijk. Makkelijk። Dus ቀሊል ከኣ እዩ። Dus ሕጂ ኣብዚ እንድሕር ርኢና፣ wat betekent ook reden. Want betekent ook reden. Maar de zin blijft normaal. ንትግርኛ ድማ want እውን ምኽንያት እዩ፣ ግን ግሲ ናብ መወዳእታ ኣይከይድን እዩ። እቲ ግሲ እንታይ እዩ? እዚ ግሲ wil, ben, heb, ben, heb፣ እዚኣቶም ግስታት እዮም። ናብ መወዳእታ ግና እንታይ? ከም omdat ኣይከይድን እዩ። ሕጂ ኣብዚ ንርአ፣ ik leer Nederlands want ik wil werken. ሕጂ ርእይዎ፣ ik leer Nederlands omdat ik werk wil ኣይትብልን ኢኻ፣ ik wil werken እዚኣ እውን ትኸውን። ምኽንያቱ ነዊሕ ሓሳብ ስለ ዘየለ። Ik werk wil ክትብል እውን ትኽእል ኢኻ። Ik werk wil, maar omdat ik wil werken እውን ክትብል ትኽእል ኢኻ። Soms ሓደ ሓደ ነገራት ከም ኖርማል ክትዛረበሎም ትኽእል ኢኻ። Maar, hou maar zo, ik werk wil, ik wil werk. ስለዚ ከም ድሌትካ ነዚ ክትጥቀመሉ ትኽእል ኢኻ። Ik ben thuis እንድሕር ኢልናኸ? Ik ben thuis, want ik ben moe. ሕጂ ራእይዎ። Ik ben እንታይ ኢሉ? Moe. Want እንድሕር ኢልካ ኸኣ ik moe. Want እንድሕር ኢልካ Ik moe ben። ሕጂ እቲ ben ናበይ ቀይርናዮ? ንድሕሪት፣ omdat ስለ ዝኾነ ማለት እዩ። ስለዚ ik ben thuis፣ ኣብ ገዛ ኣለኹ። Want ik moe ben፣ ደኺመ ስለ ዝኾንኩ። Omdat ተኾይኑ ከዓኒ እንታይ ትገብሮ? Omdat ik moe ben። Want እንተኾይኑ ከዓ ik ben moe። Drie ድማ ንርአ። Ik eet nu፣ ሕጂ ይበልዕ ኣለኹ። Ik eet nu፣ ሕጂ ይበልዕ ኣለኹ። Want ik heb honger። እንታይ ኢልዎ? Want ik heb honger። Ik heb honger፣ ጥምየት ኣለኒ ማለት እዩ። Honger እንታይ ኢልናዮ? ጥምየት። Moe ምድካም እዩ። Werk ስራሕ እዩ። እዚ moe እዩ። Nieuws፣ goed nieuws ተልካ ኸዓ ሓድሽ ጽቡቕ ዜና ማለት እዩ። Goed nieuws ጽቡቕ ዜና ማለት እዩ። እምበኣር ናብ ቁጽሪ 3 ንመለስ። Ik eet nu፣ ሕጂ ይበልዕ ኣለኹ። Nu ሕጂ ማለት እዩ። Eet ዝብላዕ እዩ። Ik eet nu, want ik heb honger። Maar omdat ተኾይኑስ እንታይ ትገብሮ እንድሕር ኢልና፣ ik honger heb። Ik honger heb ትገብሮ ማለት እዩ። Ik eet nu, want ik heb honger። Ik eet nu, omdat ik honger heb። ጥምየት ስለ ዘለኒ። 4 ድማ ንርአ። Ik ga slapen። ክድቅስ እየ ማለት እዩ። Ik ga slapen, want ምኽንያት ik ben moe። ደኺሙኒ ስለ ዘሎ ማለት እዩ። ደኺመ ስለ ዘለኹ። Ik ben moe። ሕጂ ረእይዎ። Ik ga slapen። Omdat እንድሕር ኢልካ ከዓኒ፣ omdat እንድሕር ኢልካ ግን ik moe ben። Ik moe ben ትብል ማለት እዩ። ሕጂ እንታይ እዩ? Ik ga slapen, want ik ben moe። Ik ga slapen, omdat ik moe ben። Ik moe ben ማለት እዩ። ሕጂ 5 ድማ ንርአ። Ik ben blij። ኣነ ተሓጒሰ ኣለኹ። Ik ben blij, want ik heb goed nieuws። ሕጂ እንታይ ይብሎ ኣሎ? Ik ben blij፣ ተሓጒሰ ኣለኹ። Want ik heb goed nieuws። Goed እንታይ ኢልዎ? Nieuws። ሕጂ እንታይ እዩ እዚ? ናበይ ይኺድ ኣብ omdat እንተኾይኑ እንድሕር ኢልና፣ ናበይ ይኺድ? Omdat እንተኾይኑ እዚ ሕጂስ ናበይ ይኺድ እንድሕር ኢልና፣ ሕጂ ረእይዎ፣ ik ben blij, want ik heb goed nieuws ኢሉ። ሕጂ ኣብዛ omdat ከዓኒ እንድሕር ርኢና፣ ik ben blij, omdat ik goed, oh, sorry, nieuws heb. Zie dat? Omdat ik goed nieuws heb ትገብሮ ማለት እዩ። Omdat ተመጺኡ እንታይ ይኸውን? እቲ goed nieuws ይምለስ ክልቲኡ ማለት እዩ። እታ heb ብድሕሪት ትመጽእ። Ik ben blij omdat ik goed nieuws heb። ጽቡቕ ዜና ስለ ዘለኒ። ስለዚ ik ben blij, want ik heb goed nieuws። Ik ben blij፣ ተሓጒሰ ኣለኹ፣ omdat ik goed nieuws heb። ንኣብነት goed nieuws ዝበሃል ናይ ፐርሰናል ኒውስ ክንሪኦ ማለት እዩ። ንኣብነት ንጓል መርዓ ክትምርዓው ተልካያ ንኣብነት ማርያ ትሕጎስ። ንወዲ ቆልዓ ክትወልድ ኢኻ ወይ ድማ ቆልዓ ክመፀካ እዩ እንተኢሎሞ ማራ ይሕጎስ እዩ። ንጓል እውን ከምኡ ማለት እዩ። ብሓፂሩ እዚ ፐርሰናል እየ ዝነግረኩም ዘለኹ፣ ንወዲ ሰብስ ኣዝዩ ዘሐጉሶ ነገር። ስለዚ omdat ik goed nieuws heb። Ik ben blij omdat ik goed nieuws heb ኢልና ክንገልጾ ንኽእል ኢና። እምበኣር ናብ deel 3 ንኺድ። እዚኣ ተድልየና ናይ ሕጂ። Deel 3 እምበኣር alles እያ። Alles እንታይ ማለት እዩ? Voorwaarden እዩ። Voorwaarden. Alles betekent alleen als iets gebeurt. ሓደ ነገር alles ማለት እንተ ነዚ ነገር ክስተት ወይ ድማ ገለ ነገር እንተጋጢሙ ማለት እዩ። Alles ማለት ዝኾነ ነገር እንተጋጢሙ እንጥቀመሉ እዩ። ሕጂ ንኣብነት ሓሙሽተ zinnen ንርአ። ሓሙሽተ ሓሳባት። Als ik tijd heb፣ ግዜ እንተለኒ። Als ik tijd heb, ga ik studeren. ሕጂ እንታይ እዩ ዝብል ዘሎ? Als ik፣ ግዜ እንድሕር ኣለኒ ማለት እዩ። Als ik tijd heb እንድሕር ኢልካ፣ ግዜ እንድሕር ኣለኒ፣ ግዜ እንድሕር ኣለኒ፣ als ik tijd heb, ga ik studeren. Ga ik studeren. ይመሃር ማለት እዩ። ግዜ እንድሕር ኣለኒ፣ ክመሃር ይኸይድ ንምባል እዩ። ሕጂ እቲ alles እንድሕር ኮይኑ zinnen እንታይ ኢኻ ትጥቀም? ረኣይዎ ከመይ ተጻሒፉ ኣሎ። Alles። Alles እንድሕር ኮይኑ ነገራት እንታይ፣ ከመይ ጌርካ እቲ ሓሳባት ትጥቀመሉ ወይ ድማ ከመይ ጌርካ ትጽሕፎ ክንርኢ ኢና። እንዳረዳእኹኹም ክኸይድ እየ። Als ik tijd heb ኢልዎ ኣሎ። Als ik tijd heb, als ik tijd heb, hoe schrijf je dat? Kijk፣ ከመይ ኣሎ ማለት እዩ፣ ከመይ ተጻሒፉ ኣሎ። Donker ንክገብሮ እዚ። Ja. Als ik tijd heb, tijd heb ኢልዎ። ሕጂ እዚ ስኢልካ ኣይትቕጽልን ኢኻ። Ga ik ኢልካ ኣይትቕጽልን ኢኻ ማለት እዩ። ምኽንያቱ als ik tijd heb ተልካ እዚኣ ክትገብር ኣለካ። ኮማ ክትገብር ኣለካ። ኮማ። Dus als ik tijd heb, ga ik studeren. Ga ik studeren ኢልካ ድማ ኣርባዕተ ነጥቢ ክትዓጹ ክትክእል ኣለካ። ኩሉ ግዜ ga ik studeren። ኩሉ ግዜ እዚ ኣብ als ik tijd heb, ga ik studeren። እዚኣቶም ኩሉ ግዜ ኣገደስቲ እዮም። እዚ ኮማ ኣለኩም ኣብዚ wat፣ እዚ wat ክትመሃርዎ ክትክእሉ ኣለኩም። ስለዚ als ik tijd heb፣ ግዜ እንተለኒ፣ ga ik studeren። Als ik tijd heb፣ እንድሕር ግዜ ኣለኒ፣ ga ik studeren ማለት እዩ። ክመሃር ይኸይድ። ክልተ ድማ ንርአ። Als het regent, als het regent፣ እንድሕር ማይ ኣሎ፣ als het regent፣ እንድሕር ማይ ኣሎ፣ blijf ik thuis። Als het regent, blijf ik thuis። ማይ ዝሃርም እንድሕር ኣሎ፣ blijf ik thuis፣ ኣብ ገዛ ይጸንሕ። Blijf ik፣ እንታይ ኢሉ? Thuis። ሕጂ እንታይ እዩ ዘሎ? Als, sorry, als het regent, het regent, blijf. Juist. Als het regent, blijf ik thuis. Blijf ik thuis። እንታይ ማለት እዩ እንድሕር ኢልና? እንድሕር እንታይ ማለት እዩ ኢልና? Dus als het regent, blijf ik thuis. ማይ ይሃርም እንተሎ ኣብ ገዛ ይጸንሕ። Drie ድማ፣ als ik werk, verdien ik geld. እንድሕር ይሰርሕ ኣለኹ፣ እንታይ ይገብር? ገንዘብ ድማ እንታይ ይገብር? የእቱ። Verdien ik geld. Als ik werk verdien ik geld. Vier ድማ ንርአ። Als ik moe ben፣ ድሕር ደኺመ። Als ik moe ben፣ ድሕር ደኺመ፣ ga ik slapen። ድሕር ደኺመ እንታይ ይገብር? Ga ik slapen። Als ik moe ben, ga ik slapen። Vijf ድማ ንርአ። Als ik vrij ben፣ ኣነ እንድሕሪ ናጻ ኮይነ፣ als ik vrij ben, bel ik mijn vriend። Vriend መሓዛ ማለት እዩ። Bel ik፣ bel ምድዋል እዩ። Ik mijn vriend እንተ ኢለ ኸዓ ናተይ መሓዛ። ጓል ክትከውን ትኽእል፣ ወዲ ክኸውን ይኽእል። ስለዚ als ik vrij ben, bel ik mijn vriend። ስለዚ moeilijk woorden ኣብዚኣቶም ወይ ድማ ኣገደስቲ woorden እንታይ እዮም እንድሕር ኢልና፣ studeren። Studeren እንታይ ማለት እዩ? ምምሃር። Ga ik studeren እንተ ኢለ ከዓኒ ይኸይድ ይመሃር ማለት እዩ። Regen ዝናብ ማለት እዩ። Thuis ገዛ ማለት እዩ። Werk ስራሕ እዩ። Geld ገንዘብ እዩ። Verdienen ከዓኒ ምእታው ማለት እዩ። ገንዘብ ምእታው። Moe ምድካም እዩ። Slapen ምድቃስ እዩ። Vriend መሓዛ እዩ። Vrij ድማ ነጻ ምዃን ማለት እዩ። እምበኣር ንቐጽል። ራብዓይቲ ድማ ርኢና። Deel vier ድማ እንታይ እያ? Wanneer፣ መዓስ ማለት እዩ። ወይ ድማ tijd፣ መዓስ። Wanneer። Wanneer gebruik je voor tijd፣ ግዜ ማለት እዩ። ንግዜ ትጥቀመሉ። Wanneer ግዜ ንምግላጽ ንጥቀመሉ። Wanneer። ሕጂ ራእይዎ ኣብዚ። Wanneer kom je naar de les? Wanneer kom je naar de les? ሕጂ ግዜ ንምግላጽ ንጥቀመሉ። ሓሙሽተ ንኣብነት ድማ ንርአ። Wanneer kom je naar de les? Wanneer kom je naar de les? ሕጂ ክንጽሕፍ ኢና። ብዙሕ መልስታት ክንጽሕፍ ንኽእል ኢና። ንኣብነት ማለት እዩ። Wanneer kom je naar de les እንድሕር ኢሉ ቁጽሪ 1፣ wanneer kom je naar de les እንድሕር ኢሉና፣ ik kom፣ sorry። Ik kom om፣ ሕጂ ክትብል ትኽእል ኢኻ፣ om 9 uur naar Ik kom om 9 uur naar de les. Naar de les ክትብል ትኽእል ኢኻ። እዚ ረእይዎ፣ ብዓቢ ክትጅምሮ ኣለካ፣ ነጥቢ ድማ ክትገብሮ። ብዓቢ ኩሉ ግዜ ክትጅምሮ ኣለካ፣ ነጥቢ ድማ ክትገብሮ ኣለካ። ኩሉ ግዜ zinnen ብከምዚ ይስራሕ። Ik kom om 9 uur naar de les. Wanneer kom je naar de les? Wanneer kom je naar de les? Ik kom፣ ሕጂ እንታይ እዩ? Wanneer ንመዓስ ንጥቀመሉ ኣለና? ንግዜ። Wanneer kom je naar de les ማለት ግዜ ንጥቀመሉ ኣለና። Dus እንታይ ኢሉ ኣብዚ ሕጂ? Ik kom om 9 uur naar de les. ክንቅጽል ንኽእል ኢና። ንኣብነት፣ ik kom morgen naar de les. Ik kom morgen naar de les እውን ክትብል ትኽእል ኢኻ። Ik kom morgen naar de les. Ik kom morgen naar de les. En ወይ ድማ ik kom om half 10 of half 9 of half 9 ድማ ክትብል ትኽእል ኢኻ። ሽዳት መልስታት ናይዚኣ መልሲ ናይዛ ቁጽሪ ሓደ ማለት እዩ። Dus wanneer kom je naar de les? Naar de les ይሓተካ ኣሎ፣ ሕቶ እዩ። ስለዚ እንታይ ክትብል ትኽእል ኢኻ? Ik kom om 9 uur naar de les. Ik kom morgen naar de les. Of ወይ ድማ ik kom om half 10። ንኣብነት ዝኾነ ዝኾነ ኣጋጢሙካ እንድሕር ዘይመጻኻ ማለት እዩ። ስለዚ ብዙሕ መልስታት ኣሎ። ምልምማድ ጥራይ ዝደሊ ሰብ ወይ ድማ ሓንጎልና። ክልተ ድማ ንርአ። Wanneer ik vrij ben፣ መዓስ ናጻ ኣብ ዝኾንኩሉ ግዜ ማለት እዩ። Wanneer ik vrij ben, ga ik wandelen። ርእይዎ ሕጂ እንታይ እዩ ዝብል ዘሎ ኣብዚ? Wanneer ik vrij ben ኢሉ። Ga ik wandelen። ንቕድም እንታይ ኣምጺኡ ኣብዚ? Eerste vrij ኣምጺኡ። Eerste እንታይ ኢሉ? Vrij። ስለዚ wanneer ik vrij ben, ga ik wandelen ይብለካ ኣሎ። ስለዚ eerste እንታይ ኣምጺኡ? Eerste vrij ክትከውን ኣለካ። Daarna wandelen። Zie je dat? እንታይ ኢሉ? Eerste vrij። Eerste vrij ኢሉ። Daarna ሽዑ እንታይ ኢሉ? Wandelen። ስለዚ wanneer ik vrij ben፣ መዓስ ናጻ ኣብ ዝኾንኩሉ ግዜ፣ eerste vrij፣ wanneer ik vrij ben, ga ik wandelen። Daarna እንታይ ኢሉ? Wandelen። ኣብ ናጻ ዝኾንኩሉ ብእግረይ ሸናዕ ክብል ይኸይድ ማለት እዩ። እምበኣረይ ሰለስተ ድማ ንርአ። Wanneer begint de les? Wanneer እንታይ ኢሉ? Begint de les። Wanneer begint de les? ሕጂ ኣብዚ ብዙሕ መልሲ፣ መዓስ እቲ ትምህርቲ ይጅምር እዩ ዘሎ። Dus ሕጂ ብዙሕ ዓይነት መልሲ ክትህብ ትኽእል ኢኻ። De les begint ትገብር ሕጂ። De les begint om 8 uur. De les begint 8 uur ክትገብር ትኽእል ኢኻ። ወይ ድማ de les De les begint om half 9 ወይ ድማ de les begint om 13 uur እውን ክትገብር ትኽእል ኣለኻ። 13 uur። Dus het is gewoon zo። 8 uur ክትጽሕፍ ተኾንካ እዚ 8 uur ይበሃል። 13 uur ድማ uur ድማ zo ትጽሕፎ ማለት እዩ። ሰዓት 1 ማለት እዩ። 13 uur ወይ ድማ 1 uur ክትብል ትኽእል ኢኻ። Dat is gewoon 8 uur። ስለዚ de les begint om 8 uur ወይ ድማ de les begint om 13 uur ወይ ድማ 1 uur ክትብል ትኽእል ኢኻ። Wanneer begint de les? De les begint om 8 uur። 4 ድማ ንርአ። Wanneer ik werk፣ መዓስ ኣብ ዝሰርሓሉ ግዜ ማለት እዩ። Wanneer ik werk, drink ik koffie። እንታይ ማለት እዩ እዚ? Wanneer ik werk, drink ik koffie። ኣብቲ ዝሰርሓሉ ግዜ፣ ኣብቲ ዝሰርሓሉ ግዜ ኮፊ ይሰቲ። Dat is oké. Dat is mooi. Wanneer ik werk, drink ik koffie. ኮፊ እንታይ ማለት እዩ? ቡን ማለት እዩ። ቡን። ስለዚ wanneer ik werk, drink ik koffie። 5 ድማ ንርአ። Wanneer ben jij jarig? Wanneer ben jij jarig? Wanneer ben jij jarig እንድሕር ኢሉካ ድማ ሕጂ ኣብዚ ንርአ። ሶሪ። Wanneer ben jij jarig? Ik ben op 10 mei jarig. Zie dat? Ik ben op 10 mei jarig ክትብል ትኽእል ኢኻ። Ik ben op 10 mei jarig. ወይ ድማ ik ben in juni jarig. Ik ben in juni jarig. Ik ben in juni jarig ድማ ክትብል ትኽእል ኢኻ። ስለዚ ብዙሕ ዓይነት መልሲ ክትምልስ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። ወይ ድማ mijn Mijn verjaardag is op 3 januari. Op 3 januari ድማ ክትብል ትኽእል ኢኻ። ሶሪ፣ ተጋግየ ኣለኹ። Januari። Mijn verjaardag is op 3 januari ድማ ክትብል ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። እምበኣር belangrijk woorden ኣብዚ እንድሕር ርኢና፣ eigenlijk ኩሉ ዝረኣናዮ እዩ። Jarig ድማ እተወለድካሉ ዕለተ ልደትካ ማለት እዩ። እምበኣር ሓሙሽተ ንርአ፣ ቀሪብና ኢና ኣሕዋተይ። ሕጂ ንሪኦ እምበኣር praktijkgesprek ኢና ክንርኢ። Praktijkgesprek ዝርርብ ማለት እዩ። ቀሪብና ኢና ክንውድእ። እምበኣረይ ቁጽሪ 1፣ Hallo, hoe heet je? ይብለኒ። Hallo, hoe heet je? B ድማ Hallo, ik heet Gies en ik woon in Amsterdam, omdat ik daar werk. ኣነ ግእዝ ይበሃል። ኣነ ኣብ ኣምስተርዳም ይነብር። Ik woon in Amsterdam, omdat ik daar werk. ኣብኡ ስለ ዝሰርሕ ማለት እዩ። ኣብኡ ይነብር፣ ኣብኡ ስለ ዝሰርሕ። A ድማ Waarom leer jij Nederlands? ይብለኒ። ስለምንታይ ኔዘርላንድስ ትመሃር ኣለኻ? Waarom leer je Nederlands? B ድማ፣ ኣነ ድማ Ik leer Nederlands, want ik wil beter communiceren. ኣነ ኔዘርላንድስ ዝመሃር ዘለኹ እቲ ምኽንያት ድማ ምስ ሰባት ጽቡቕ ገይረ ክረዳዳእ ስለ ዝደሊ እዩ። Ik wil beter communiceren. A ድማ ይብለኒ፣ Wat doe jij als jij vrij bent? ናጻ እንተኾንካ እንታይ ትገብር? Wat doe jij als jij vrij bent? Wat doe jij als jij vrij bent? ሕጂ ኣነ እንታይ ይብሎ? B ድማ Als ik vrij ben, ga ik sporten. ኣነ ናጻ እንተኾይነ ስፖርቲ ይገብር። Als ik vrij ben, ga ik sporten. ናጻ እንተኾይነ ስፖርት ይገብር። A ድማ እንታይ ይብለኒ ብዚ? Wanneer studeer jij? መዓስ ትመሃር? Wanneer studeer je? ይብለኒ ማለት እዩ። ኣነ ድማ B ድማ Wanneer ik tijd heb, ኣብቲ ግዜ ዘለኒ። Wanneer ik tijd heb, studeer ik 's avonds. ኣብቲ ግዜ ዘለኒ ይመሃር ናይ ምሸት ይብሎ ኣለኹ። Laat studenten dit oefenen in duo's. ሕጂ እንታይ እዩ? ተምሃሮ ነዚ ንኸጽንዕዎ እዩ ዝሓትት ዘሎ ማለት እዩ፣ ንስኻትኩም ከተጽንዕዎ። ስለዚ ክትደጋግምዎ ትኽእሉ ኢኹም ኣሕዋተይ። ኣበይ ትቕመጡ? Ik woon in Amsterdam, ik woon in Rotterdam, ik woon in Den Haag, ik woon in Utrecht እንዳበልካ እቲ ዓበይቲ ከተማታት ድዩ በብዝዓድኹም ንኣሽቱ ዓድታት ክትዛረብሉ ትኽእሉ ኢኹም። ስለምንታይ ካብኡ ትነብር ኣለኻ? ወይ ድማ እንታይ ትገብር ኣለኻ? Ik werk daar። ወይ ድማ ik studeer daar፣ ኣብኡ ይመሃር ኣለኹ፣ ወይ ድማ ኣብኡ ይነብር ኣለኹ፣ ወይ ድማ ኣብኡ ይሰርሕ ኣለኹ ክትብል ትኽእል ኢኻ። Ik leer Nederlands. Waarom? Omdat ik beter wil communiceren ክትብል ትኽእል ኢኻ። Wat doe jij als jij vrij bent? ናጻ እንተኾንካ እንታይ ትገብር? Als ik vrij ben, ga ik slapen. Als ik vrij ben, ga ik sporten. Als ik vrij ben, ga ik naar de stad. Als ik vrij ben, wandel ik buiten. ወይ ድማ ga ik wandelen. እንዳበልና ብዙሕ ክንመሃሮ ንኽእል ኢና። Wanneer studeer je? መዓስ ክትመሃር? Wanneer ik tijd heb? ኣብቲ ግዜ ዘለኒ። Maakt niet uit, het is zondag, het is zaterdag of het is gewoon maandag. Maakt niet uit, als ik tijd heb. Wanneer ik tijd heb, studeer ik gewoon. ኩሉ ግዜ ይመሃር፣ ግዜ እንተ ኣለኒ ማለት እዩ። እምበኣር ንቐጽል። ሕጂ ዕዮ ገዛ እየን ተሪፈናና ዘለዋ። ወዲእና ኢና ኣሕዋተይ። Afsluiting እምበኣረይ ኣብ መወዳእታ ዕዮ ገዛ ኸኣ ኣብዛ ታሕቲ ኣለዋ ማለት እዩ። Afsluiting እንታይ ኢና ክንርኢ ጸኒሕና? Omdat ማለት reden ምኽንያት ማለት እዩ። Alleen werkwoord ይብለካ ኣሎ። Omdat alleen werkwoord achteraan. Want ድማ reden ምኽንያት normaal zin እዩ ማለት እዩ። እንታይ እዩ እዚ? Normaal zin። Als voorwaarde ማለት እዩ። Voorwaarde። En wanneer ድማ tijd ማለት እዩ፣ ግዜ። ስለዚ als ik tijd heb voorwaarde ማለት እንተ ማለት እዩ። እንተ ለኒ ዝዓይነቱ። ግዜ ንዓይ እንተ ለኒ ኣነ ይመሃር። ግዜ እንተ ለኒ ኣነ ይጓዓዝ ወይ ድማ ይዛወር። ግዜ እንተ ለኒ ኣነ የዕርፍ እንዳበልካ als ትጥቀመሎም ክንሪኦም ጸኒሕና ኢና። Wanneer ከኣኒ ግዜ ማለት እዩ፣ መዓስ ዝዓይነቱ። መዓስ ተወሊድካ? መዓስ እዩ ትምህርቲ ዝጅምር? መዓስ ዕረፍትና? መዓስ ቫካንሲ ኣለና? ክትብለሉ ትኽእል ኢኻ። እምበኣር ኣሕዋተይ፣ ዕዮ ገዛ በጺሕና ኣለና። ዕዮ ገዛ ከኣኒ huiswerk እዩ ዝበሃል። Huiswerk, maak acht zinnen። እምበኣር ሕጂ ንዓይ ትገብሩለይ ፋይበር ከኣኒ acht zinnen ስርሑ። Twee met omdat, twee met want, twee met als, twee met wanneer ሰሪሕኹም ኮሜንት ጸሓፉለይ። ከክልተ ካብተን ዝብለኩም ዘለኹ ቅልል ዝበላ ካብ ርእስኹም ኮሜንት ጸሓፉለይ ኢኹም። እንድሕር ዘሸግረኩም ኮይኑ ኸኣ ሽግር የለን። ደስ ዝበለኩምን ደስታኹምን ግበሩ። እምበኣር ኣሕዋተይ፣ እንተ ፈቲኹሞ ትምህርቲ ደስ ይብለኩም እንድሕር ኣሎ ድማ ኮሜንት፣ ሳብስክራይብ፣ ሸር፣ ላይክ እንዳገበርኩም ኣተባብዑኒ ኢኹም። Abonneer ድማ ኣይትረስዑ ኢኹም፣ ሳብስክራይብ ግበሩ ኢኹም ኣሕዋተይ። እምበኣር ብኻልእ ክሳብ ዝምለሰኩም ሰናይ ቅነ።